Ол аата бу нэдиэлэҕэ эһиги холбоон 5000 аһыыр. Эттэ мөһөх тоҕуон алтан ылбыт бастакы нэдиэлэ аата Аны бу нэдиэлэҕэ биһиэхэ икки нэдиэлэ акция буола турар дии. Например, бу нэдиэлэҕэ до, до воскресенья, э, бу бүгүҥҥэ дылы эбит. Онон аныскы нэдиэлэҕэ. Ол онно буоллаҕына рекрут бонуспут үрдээн биэрэр два раза. Холобура, ровно маннык ыҥырдыгыт биэс киһини аҕа саҥа миэстэҕэ аҥа киһи киирдэ уонна биэс киһини ыҥырда. Аны двойной бу акциябыт тугутунан һэ 8 4 мүөх буолла. Ол аата бу нэдиэлэҕэ һэ биир нэдиэлэ устата хаһы ылаҕытый? Аны эбилэрэ Тоҕус э 9 9 мүөх 96 буолар. Холобура бу именно бу неделя бу акцияны маннык буола турар сөп. Бастакы неделяны хаптыбыт менеджер буолуу. Онтон иккис неделя хааланар. Иккис неделя хааланна, эһиги менеджергыт за неделю бронза буолуохтаахпыт. Уонна хас бырыһыан? Сүүрбэ бырыһыаҥҥа тахсыахтаахпыт сөп. Инник диэн сыаллааххыт. Так. Бу дьонноргут дьэ эмиэ ыҥыран киирэн бардылар. Бу дьонноргут, бу киһи икки киһини ыҥырда, бу киһи эманы эмиэ бу онтон бу киһи икки киһитэ бу кэллэ, бу киһи үс киһитэ манна кэллэ. Маннык бары бу курдук ыҥырдылар һэ. Раз, два, бу киһи киэнэ бу икки. Раз, два, три. Потому что бу спонсорскай атаҕар обязательно ба иккили киһитэ турар һэ. Онтон бэйэтин атаҕар үстүү киһи. Бу киһи Раз, два, раз, два, три. И бинартан буллаҕына эһиги ыллыгыт Ээ, манката холбоон тысяча пиви буолар. Ону барытын эттэххэ тыһыынча буолар, һэ? Аны хас этэй? 1500 1500 буолла. Ону манан буолтун дии. Бу иккис неделябыт хамнаһа. Так, аны буолтуха. Бу тыһыынчабытын төгүллүбүт. Хүлбэ бырыһыаҥа уже. Төгүллүбүт төрдүн иккигэ. 8 4 Бу бинарнай туохпут сөп. Ис бинара. Ылбыкаччыбыт. Аны бу дьонноргут, ыҥырбыт дьонноргут уже хамнаска таҕыстылар дии. Например, бу киһи биэс киһини ыҥырда, бу киһи биэс киһи ыҥырда, бу киһи биэс киһини, биэс киһини, биэс киһини ыҥырдылар дии. Уже кинилэр хамнаска таҕыстылар. Э? Кинилэр Меньше буоллулар. Аха, уже баччыкылыы хамнаһы ыллылар. 1005 мөөх 96-лыыны. Ол иһин эһим аны чек от чек алаҕыт кинилэртэн. Маҕан көрдөрбүппүт чек от чека диэн. Хас биирдии киһи бэйэм чек от чек аллылар. Ол иһин буоллаҕына аны 10 10 процентов Эбии иһиттэн үөх тоҕуһун аҕыс эбилиннэһэ. Бу чека чека. Ол аата бу неделя иккис неделя ааты эһиги 9 тыһыынча мүһээх тоҕуһун аҕыс ыллыгыт. Иккис неделя бүттэ эһи уже бронза буолан хаалбыт. Итинник дьонноргут эмиэ инник биэстиини ыҥыраннар. Онтон үһүс неделя хааланна. Үһүс нэдиэлэ хааланна. Эһиги бронзаҕыт дии, например, бронза. Бу нэдиэлэҕэ эһиги серебро буолуохтааххыт. Уонна любэ биир бырыһыан тахсыахтаах. Бу олох в идеальном варианте маннык туох сөп. Манна буоллаҕына уже бу баларбыт эмиэ чисто бары маннык биэстии киһини ыҥырдылар, например. Бу менеджердаргыт, холобура менеджер, хас биирдии менеджергыт бронза буолуохтаах. Бу түөр холобура биэс, э, бу түөр үс киһи, икки киһи бу түөр буоллаҕына үс киһи бронзаҕа тахсыахтаахтар. Ол бронзаҕа таҕыстахтарына эһиги серебро буолар буоллахха, биэс бронза. Ону тугунан көрдөххө, пивинэн көрдөххө, нэдиэлэҕэ буоллаҕына 5000 пиви буолар эбит маннык. 5000 пиви. Пиви. Олору маннык тыһыынча. Бу нэдиэлэ уже 5000, аҥар өттүгэр эттэ аҥар. Уонна үс киилээхтик өлбүт. Эттэ аҥар тыһыынча пиви. Э? Так, бу хамнаспытын ол аата бу 5000-тан ылабыт. Э? Манна, например, 5000-ны төгүллүбүт. Эһи уже хүлбэ биир бырыһыаҥҥа таҕыстыгыт. Төгүллүбүт төрдүөн иккигэ. Хас буолларый? 44 тыһыынча биир мөөх буолла. Это с бинара. С бинара. Э? Ити бастакы туох. Онтон аны дьоннорго хамнас ылыахтара дии. Чек от чека ол иһин ылаҕыт сөп. Холобура, бу, бу дьоннортон бу дьоннор туохтара буоллаҕына илэр 8 тыһыынча 4 мөһө ылаллар эбит. Эһим мааҕын холобура бу ылбыккыт дии, бас туох бронза буолбуккуту избинар 8 тыһыынча 4 мөһө ылбыккыт. Ол дьэ курдук дьонноргут бу дьонноргут эмиэ 8 тыһыынча 4 мөһө ылаллар һэ. Ол иһин 8 тыһыынча 4 мөһөҕө төгүллүбүт биэс киһиэхэ, биэс киһиттэн ылар буолаххыт дии, пять человек, 10%. Чоҕуна хас буоларый? 4 тыһыынча 2 мөһө. Эбилиннэ бу манна һэ. Чека, чека. Так. Плюс. Онтон кинилэр килэрбит дьонноро бу кинилэр мен килэрбит дьоннор менеджер булахтара дии бу бронзалар анныгар биэсти киһи турар дии. Олор били бастаан эһиги ылбыккыт дии бу чека чека тыһыынча биэс мөһөөх тоҕуһун алтаны. Оннук курдук бу холоро первый уровень, второй уровень 1005 96. Итинник хас киһи баарый? 10 киһи баар һэ? 10 человек. Эх, майлатым. 25 буолла. 5 киһи, 5 киһи миинтэн үлбэ 5 буолар буоллаа дии. Үлбэ 5 киһи. 10 бырыһыаҥҥа төгүллүүбүт ону. Оччоҕуна 3 9 мөөх тоҕуон. Бу кэлэн барыта кабинекка бэйэтэ буоттаныллар. Аны эһи уже серебро буоллум. Үс неделя түргэн баайта буолбут дии. Ол иһин Активационный бонус. Ох премия түһэрий. Ох активационный бута. Төрдөн 2 тыһыынча. Төрдөн 2 тыһыынча түһэр за серебро. Эбии. 42 тысячи рублей. Активацияттан эмиэ түһэрэ буолуо дии саныыбын. Активация төлөөтөхтөрө дии дьон. Ото ый буола ый буола иликти. Аа, ый буола иликте. Ол иһин холбоон эһиги 94 тыһыынча 2 мөһөх тоҕуон ыллыбыт үһүс нэдиэлэ аатыйа. Онтон ыйа буоллаҕына холобура чэ бу үһүс неделя, онтон төрдүс неделя Четвертая неделя эһиги сереброҕу бу неделяҕа эһиги золотаҕа тахсыахтаах. Үрбэт кибырмаска. Э? Так, ол аата бу, бу бронзаларгыт серебро буолуохтаахтар эһиэтэ. Бронза, серебро. Бу биэс киилэ эмиэ. Бронза, серебро, чэ маннык бүттүү эмиэ. Серебро, серебро, серебро. Так. Малая ветката үрдү 5 тыһыынча пиви буолла. 25 тысяч пиви. Улахан ветката буолла 37 тыһыынча 500 пиви. Ну, тут элбэҕэ үчүгэй. Так. Бастакы тугун оттуубут. Так, бу үрбэ 5 тыһыынча пивибитин төгүллүбүт үрбэ икки бырыһыаҥҥа төгүллүбүт үрдүн иккигэ. Ол аата эһиги неделяҕа 168 тысяч рублей. Ити маҕан туохха баар этэ дии? Хаанан хаччылабыт. Туга дьиҥинэн элбэх таххарса. Маны төгүллээн көрүнэр элбэх таххар, но били потолоктаах тем более кини 168 эрэ биэрэр. Бу манан эбэн көрдөх, төгүллээн көрдөххө аһары барар. Оны потологунан потолок золото потологунан биэрэр. Онтон иккиһинэн буоллаҕына чек от чека кэлэр. Бастакы уровеньтан Холобура, эмиэ бу хаччыттан үрдүн тыһыынча сүүһү төгүллүүр 10 бырыһыаҥҥа биэс киһи ыытыллар. Пять человек. Бу дьоннорбут холобура биэс киһиттэн инник буоллаҕына 22 тыһыынча биэһэни эһиги бу чек от чеканан ылаҕын сөп. Чек от чека. Онтон иккис уровень. Уже золото буоллахха теория үс уровеньтан ылаҕыт. Иккис уровеньтан эһиги олору бу харчыттан ылаҕыт. Үһүстэн бу харчыттан. Бу маннык бэйэтэ оннук уже баран иһэр. Хас тыһыынча түөрт мүһэҕэ төгүллүбүт. 10 бырыһыаҥҥа уже манна 25 киһи бар. 21 тыһыынча. Так, онтон бу 1005 96 ны төгүллүүбүн уоҥҥа. Манна уже 125. В идеале оннук буолар һэ. 125 19 тыһыынча. Эһи туохтан почти бинартан ылар харчыгар тэҥнэһэн. Так. Онтон үһүс көрүҥ дохуоппут буоллаҕына манна уже ити маҕан 9 ый иһигэр золото буоллаххытына баар дии. Эһи буоллаҕына үс үс түөрт нэдиэлэ иһигэр уже золото буола оҕустубут. Ол иһин туоҕу ылаҕыт? Премия. 14 тыһыынча Аҕыс премия. 4 тыһыынчаны ылаҕыт. Манна тоҕо эрэ 168 диэн буолбут. 84 тыһыынча. Холбоон төһө буолар? Короче, бу маны маны бэҕэт, маны бэҕэт, маны бэҕэт, маны бэҕэт. Эбиэхтэр. Манна тоҕо эрэ 168 диэн буоллубут. 168. 1. 4. 315 тыһыынча буолла һэ. Төрдүс нэдиэлэҕитигэр эһи 315 тыһыынчаны ыллыгыт. Ону таһынан өссө били активационный бонус кэлэр диэбиппит. Уже ыйбыт бүттэ, ол иһин плюс активационный бонус с каждого этих хамнас ылбыт дьоннортон 10%, 5% диэн уровенынан һэ. Ону таһынан маан серебро буолбуккут дии. Плюс путешествиелааххыт өссө. Үстайдан болон. Иккис уровеньга көрөрө туох.